Hi, good morning to all. Hope everyone is doing well. Aji last time moi khan seed thala toh etu ulai ase na, enika sabole jabole ase. Moi khan la kotha te toh chou sham thap enika koi. So let's go, come. Moi khan ja la rasta olop dikhai dibo de apni khan ke, viewers khan ke. Aro here moi la sis. Cho sabi, gloves toh eman bhal ulai ase. Moi khan la kheti pai ase yate. Etu moi khan la kheti ase. Tate pra jai jai kena jao. Aya, cho sabi, eman fresh. Aya, manu la te toh ulai ase toh, cho sabi toh. Moi khan la niche, moi khan la kheti toh niche te ase. Manu la toh aya ulai ase na. Moi khan la kenika hoina. Uthate, ekta. Bas. Moi khan la kheti pai ase. Run, run, run. Etu kheti la ghor ase, aro sabi pumpkin khan bi lamba hoi jaise. Ya, bishi bhal. Sabi toh chukri, chukri para kheti ghor bonjise, aro tai la basket toh yate chari na ki kuri ase na? Ya, sabi toh maize khan bi bishi lamba hoise. Wow. Aro rice bi bishi lamba lamba hoise, eman khushi pai. Sabi toh moikhan last time laga khan bi sob jaga te ulai ase etia toh. Maize khan bi bishi lamba ase. Etia toh kheti bonjise aro etia pani uthabole ase. Sabi, porsung di moikhan laga toh lamba lamba hoise. Aro tate dikhi ase na, etu cucumber ase. Etu bi lamba hua ase. Sabi toh chukri toh eman bhal para kam kuri ase toh. Aro moikhan la kotha te toh etu ke first jai na ena sapa kura ke achiu a koi de. Tai para explain kura toh bhal para huni lobi. Chukri ke dukh pa ase nai o? No, never. Moi toh bishi khushi para kam kuri ase. Enjoy ase na? Hoi. Bishi bhal ase. Wow, you are so smart. Yeah, I'm so smart. Nije ke praise kura toh nohobo de. One. In our dialect, it's called unsem. It's a very good organic stain remover. Guys, apni khan etu natural and organic hand washing remedy ase. Apni khan bi etu try kuri sabi de. Etia ta sapa kuri ase. Jo moi la hat toh enika ulaise. Atap. Atap de ni. Jab, jab, jab. Ya, kali ka chupan baisa. Etu ghas dikhi ase na? Etu ki ase koile baby oak tree ase de. Moi la baba para lagai na ase. Tai toh chawal khan, kheti khan kura toh eku interest nai. Tai trees khan plantation kurile bishi khushi pai toh tai yate seedling lagai na ase. Etu alop dangor howa piche te tai pura kheti toh banabole ase koishe etu para na. Till now, tai duita tinta kheti toh alag alag plan kurina banai na ase. Aro this year bi tai etu oak tree toh banabole koi ase.